คาถาบูชาดวงประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน สำหรับคาถาคนเกิดวันอังคาร ชื่อคาถา ฝนเสน่หา ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละ 8 จบ Tihaṃ caturo dinaṃ. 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 คาถาบูชาดวงประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน สำหรับคาถาคนเกิดวันอังคาร ชื่อคาถา ฝนเสน่หา ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละ 8 จบ Tihaṃ caturo dinaṃ. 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 คาถาบูชาดวงประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน สำหรับคาถาคนเกิดวันอังคาร ชื่อคาถา ฝนเสน่หา ใช้ทางเมตตามหานิยม สวดวันละ 8 จบ Tihaṃ caturo dinaṃ. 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 Tihaṃ caturo dinaṃ.